Dia barusan ngulang pantesan. Ulu, Babe teh maunya sekarang apa atuh, Beh? Hah, gue sih pengennya ngelegain pikiran deh. Oh. Lah, lu pada lele aja. Erot, lu dari mana aja sih? Mestinya gue yang ngomong gitu, Im. Pan lu lihat sendiri gue sama si Odi lagi ngopi. Gue minta kopi lo, Im. Halo, Rojek. Setelah gue pikir-pikir, gue kayaknya pengen balik lagi tinggal di sini. Alhamdulillah. Gue udah bilang, pintu rumah gue itu terbuka buat lu. Ya, tapi gue tarik lagi, Pur, kata-kata gue. Kata-kata yang mana, Jak? Kan dulu gue udah pernah ngomong, gue kagak lagi-lagi tinggal tempat dia nih. Gue udah lupa. Tapi hari ini gue masih tetap pulang ke Depok. Ngapain lagi atuh? Iya, Jack. Pulang ke rumah gue aja. Nih, kuncinya. Kagak bisa, Pur. Nggak bisa gimana? Gue kan belum bawa baju. Nya Bos. Selamat datang ya, Bos. Ada apakah gerangan nyampe ke sini? Gue cuma mau lihat aja, Pri. Kali aja si Udin pulang. Bos Udin belum kesininya, Bos. Sapri juga tidak tahu di mana keberadaan gerangan Bos Udin. Coba lu telepon. Udah Sapri telepon dari kemarinnya, Bos. Tapi tidak menyambung. Kagak nyambung di mana? Kemarin gua telepon ada nadanya. HP Bos Udin matinya, Bos. Kamu udah makan, Jak? Lu mau makan? Iya, ayo. Gua belum lapar, Tis. Oh, Pur. Duluan aja, Tis. Ya udah tuh. Berangkat. Ya, mau kemana? Bukan mau kemana, tapi dari mana? Iya, Nya. Dari mana? Dari parkiran motor. Ketemu Bang Udin, Nya? Si Udin masih kagak ada, Mut. Gua juga gak tahu dia kemana. Emang nggak bilang gitu Bang Udin mau kemana? Kagak tahu, Mut. Lu antar gua yuk. Kemana, Nya? Ke pangkalan ojek. Bang Udin ada di sono? Kagak. Gua mau ketemu si Ojak. Ngapain? Ah, lu nanya melulu. Ayo jalan. Iya, Nya. Udah, ayo jalan. Bur! Cang hijau! Toprak, toprak, toprak. Cendol manis dingin. Bur! Cang hijau! Prak, toprak, toprak. Cendol manis dingin. Kok pada diam? Biasanya pada teriak. Bur, cang hijau. Prak, toprak, toprak. Cendol manis dingin. Pak Indro. Ya, Kang. Ketoprak satu. Siap, Kang. Makan di sini. Ya, Mas. Pedas. Bentar ya, Kang. Kenapa lu, Tis? Mules, Bang Deddy. Mas Indro. Ya, Kang. Ketopraknya dibungkus aja. Loh, kenapa, Kang? Mules. Jak, Nya mau minta tolong sama lu. Kenapa, Nya? Bantuin Nya nyariin si Udin. Emang si Udin belum pulang? Belum, Jak. Nya jadi bingung. Iya, Nya. Ntar Ojak bantu cari. Ya, Jak. Makasih ya, Jak. Kita mau kemana lagi nih, Nyak? Pulang! Iya, Nyak. Assalamualaikum. Di. Odi. Permisi, Pak Haji. Hehehe, tunggu. Ada apa, Pak Haji? Gue dari tadi manggil bapak lo. Lu datang mencap masuk aja. Bapak nggak ada. Kan barusan saya yang buka pintunya. Kenapa kagak bilang dari tadi? Maaf, Pak Haji. Lu kemana, Pur? Mau ngopi, Pak Haji. Anterin gua dulu. Kemana? Ke rumah si Naim. Ngapain ke rumah Bebe? Udah jangan banyak omong, anterin aja. Ayo. Halo, Pur. Mak, saya pulang dulu ya, Mak, sebentar. Emang udah kelar semua, Yuy? Udah, Mak. Tinggal digoreng aja risolnya. Oh, yaudah ke sana. Mbak Yanti, saya pulang dulu ya sebentar. Iya, nggak apa-apa kok. Kan udah diizinin emak, betul? Ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Babe lo ada? Ada Pak Haji, di dalam. Masuk aja. Lagi ngapain? Biasa, lagi ngobrol sama Pak Odi. Pantesan. Pantesan kenapa? Gua ke rumah si Odi kagak ada orangnya. Ya pasti nggak ada. Lawang Pak Odinya di sini. Ini dia barusan ngulang pantesan. Ele, Babe teh maunya sekarang apa atuh, Be? Hah, gue sih pengennya ngelegain pikiran deh. Oh. Lah, lu pada lele aja. Erot, lu dari mana aja sih? Mestinya gue yang ngomong gitu, Im. Pan lu lihat sendiri, gua sama si Odi lagi ngopi. Gue minta kopi lo, Im. Uyuy, Dari mana, Nyak? gue mau nyariin si Udin. Si Udin belum balik juga, Nyak? Belum, Yuy. Gue juga kagak tahu dia kemana. Ya, Uyu doain ya, Nyak. Biar si Udin cepet balik, Nyak. Iya, Yuy. Mot, ngapain lo bengong? Jalan! Iya, Nyak. Pok. Hati-hati, Mat. Ya, Pok. Daripada leha-leha di sini, mancing aja, Nyok. Ah, Rot. Kagak lah, gua lagi males. Kenapa lu? Ya, tadi gua udah bilang sama si Odi. Gua lagi pengen ngelegain pikiran. Mau kemana lo? Ya, gimana kalau kita jalan-jalan aja? Kemana? Ke Ragunan aja dah. Ngapain ke sono? Jalan aja, Rot. Lo iya tuh Pak Haji, hitung-hitung nostalgia kita jalan-jalan ke sana. Bener juga lo, Di. Ya. Kalian ngapain di sini? Mama lama banget sih. Kenapa nggak masuk? Pagarnya dikunci. Kan Kong megang kunci. Kongnya nggak ada. Emang Kong kagak ada di rumah? Kalau Kong ada, Alia udah masuk dari tadi, Mah. Yang enak ke sono naik apaan ya? Kalau kata gua sih, lebih cepat naik kereta. Ya lah, Rot. Di Ragunan kagak ada rel kereta api, mau turun di mana? Ele babe, Haji, kalau boleh nih, saya usul. Lu musul apaan, Di? Ulu babe, jangan galak-galak begitu atuh. Iya, lu mau usul apaan? Ini mah kata saya biar cepet dan aman aja, Be. Lu kelamaan nih kalau ngomong. Sabar atuh Pak Haji. Iya, Dek. Lu mau usul apaan sih? Begini, Be, kata saya. Kita minta tolong sama Mas Pur, Mas Ojak, sama si Tisna diantar ke sana biar aman dan cepet.